Pagi-pagi agak gerimis, kita datang ke kandang. Gak nyangka di kandang ternyata udah ada telur-telur. Berarti ini babon-babonnya pada bertelur. Telurnya masih anget dan fresh ya. Kita satu paket tuh ada 1 jantan, 4 betina, bahkan sampai bisa 5 betina. Ini membuahkan telur banyak loh guys. Gimana ya kalau kita goreng aja, rasanya seperti apa dan tekstur dalamnya seperti apa ya? Ternyata banyak sekali manfaat dan juga vitaminnya. Telur ayam cemani lidah hitam. Dan ini kita udah ceplok-ceplokin ya guys ya, tinggal dimasak. Banyak nutrisinya, fresh original telur cemani lidah hitam.